Пщэдджыжь фӏыуэ, студием щылажьэр Ещэн Муминатщ. Фыщыдгъэгъуэзэнущ иужьрей махуэхэм и къэхъукъащӏэхэм. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Щӏы-анэм дыхуэсакъыу. Нур сабий садым и деж щагъэлъэпӏащ илъэс щэ ныкъуэкӏэ узэӏэбэкӏыжмэ яубзыхуауэ щыта щӏым и махуэр. Ди гур къабзэу, ӏуэхуфӏхэр ди гъуазэу фӏым дыщыгугъыу, йокӏуэкӏ муслъымэнхэм я мазэ лъапӏэр. Шэджэм щыщ Сандрэ адыгэбзэкӏэ. Адыгэ театрым щагъэув адыгэгу зыхалъхьа абхъаз тхыгъэр. Щӏылъэри цӏыхугухэри игъэсысащ тхьэмахуэ кӏуам къэрал къалащхьэм и Крокус Сити Холл купсэм къыщыхъуа гущӏыхьэм. Гъатхэпэм и 73 махуэри Урысейм и лӏыщхьэм и унафэкӏэ лъэпкъыбэ щыгъуэ махуэу щытащ. А махуэр Къэрэшей-Шэрджэсым щыпсэухэм захуигъэзащ хэгъуэгум и ӏэтащхьэ Темрезов Рэшид. Урысей псоми ди унэшхуэщ, мы къэхъуа гущӏыхьэри абы лъэпкъыу исым ди зэхуэдэ гуауэщ, жиӏащ абы. И зэпсэлъэныгъэми къыхэщащ къыздалъхуахэр, зи ӏыхьлыхэр зыфӏэкӏуэдахэм я гъусэу зэрыщыгъуэр. Гущӏыхьэм нэхъри зэкъуигъэуващ лъэпкъыбэу зэдэпсэу къэралым и сыт хуэдэ къалэми, къуажэ цӏыкӏуми щыпсэухэр. Адэкӏи зэрыӏыгъыу мыпхуэдэ насыпыншагъэхэр къэмыгъэхъуным пэщӏэтынущ. Лэжьэншэу хэкӏуэдахэм я фэеплъыр уахътыншэщ, уӏэгъэ хъуахэм узыншагъэкӏэ дахуоупсэр, жиӏащ адэкӏэ хэгъуэгу лӏыщхьэм. Икӏи Федерацэм и Советым хэт Салбакаров Ахмат, Правительствэм и председатель Аргун Мурат, Правительствэм и Администрацэм и пашэ Уэз Мурат сымэ и гъусэу, удз гъэгъахэр ягъэтӏылъащ гуауэшхуэм пэджэжу къалэкум деж хъунщӏэпсынщӏэету щагъэува фэеплъ мемориалым и лъабжьэм. Йокӏуэкӏ нэщӏ мазэ лъапӏэр. Ар зэрырихьэкӏынымрэ зэригъэнщӏыну ӏуэхуфӏхэмрэ цӏыху къэс езым къыхехыж. Муслъымэн диным къызэрихьэрэ къабзэу зезыхьэ ди лъэпкъэгъухэм ноби щапхъэ дагъэлъагъу. Дыкъэзгъэщӏам и лъэщагъыр зи псэкӏэ зыгъэва зы нанэ ӏумахуэм къытхуиӏуатэхэм дыхэдэӏуэнщ. وما هم بمؤمنون يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون. Тхьэм и тыгъэ Къурӏэным щеджэкӏэ хьэбэздэс Лъыс Любэ псалъэу пиудкъым, апхуэдизкӏэ фӏэлъапӏэщи, зэчыр макъамэу ешэщӏ. И нэхъыжьхэм зэрахьа динри Къурӏэнри Любэ занщӏэу къищтакъым. Ар тыкуэнтесу гъэсакӏуэу илъэс нэхъыфӏхэр екӏуэкӏащ. Ауэ и пӏалъэ къэсри гъэунэхугъуэ зэман ихуат. Мис мы унэ плъагъум, а унэ лъагэм сыкъекӏурэхри, си лъакъуэ икъута, си ӏэр икъута, сэ сыхуэдэу сщыгъуэм сыпсэуэ сыкъэна жысӏэри, си адэкъуэшхэри къыскӏэрысри, и куэшийхэ къэдэгъазэ жэуэ ар жысту Хъумэрэн цӏыкӏу дэсщ. Езыр Къылыш къуажэ щыщ, ари Даурхэ ди пхъурылъхут. Абы ар еджагъэшхуэ, ар ефэндыуэ щыта. Мис ауэдэ зы къэмынэ, мис мыдэ фэ фи лъэныкъуэмкӏэ нэкӏуэхъу Азэмэт тхьэмыщкӏэри, ахэр псори къакӏуэрэ къыскӏэрысхэти, срагъэхъуэпса, еджэ къысхуоджэ, мис уэ сэри си анэм Къурӏэн зэреджэр си тхьэкӏумэм итурэ щыт 27 жузым дей, абы еджэным къурӏэн щӏэздзам си анэм Къурӏэн и макъыр абдежым къызгурыӏуа. Нобэ къыздэсым илъэс 92 мэхъури соджэри Къурӏэн, къысхуэщтэкъым а си анэм и макъыр. Арати, ар щӏэжысӏэм мис ахуэдэу еуэщ аби, а Даур Хьэмзэтыр къыскӏэрытӏысхьэмэ, жызори мыст ищӏмэ, къакӏуэмэ, сримыстмэ, нобэ хьэрыфитӏ сигъэцӏыхум, пщэдей хьэрыфитӏ сигъэцӏыхурэ. Дин ӏуэхур нэгъэсауэ зыджыфарэ а щӏэныгъэм и лъащӏэм нэплъысарэ иджыри къэунэхуакъым, ауэ Любэкӏэ ар щыӏэныгъэкӏэ узыпсыхьщ, фӏым ухуэзущийщ, гъуэгу зэхэкӏыпӏэхэм и деж узмыгъэгъуащэщ. Абы жиӏэра, уи унагъуэм пцӏы умыупс, тхьэмыщкӏэр фӏыуэ лъагъу, зи куэдыр фӏыуэ плъагъум мыдрейр умылъагъу жиӏэу ара зэрыщытыр, зэхыумыгъэж цӏыху жыхуиӏэр аращи, мыбы мы хьэрыф лъапӏэм итыр Алыхь Талэра зыцӏыхур. Ауэ урегъэкӏуалӏэр Къурӏэным, Алыхь Талэу лъапӏэу лъагэм и пащхьэм къикӏам урегъэкӏуалӏэр, мис мыра мыр зэрыщытын хуейр, мис мыра мыр зэрыщытын хуейр, цӏыхум къабзэу зэрыхуэщытын хуейр, уи нэмэз уахътитхур къабзэу зэрыпщӏыныр, уи нэщӏ мазэр пӏыгъыфмэ пӏыгъыфыну, мыстым хуэдэ къабзэу, уи сэджыт, уи бытыр зэрыптыныр, уи анэ, уи адэ, уи нэхъыжьыр фӏыуэ зэрыплъагъуныр, уи сабий гъуэгу зэрытепхыныр. Нобэ тхьэмыщкӏэ гуэрэ щыӏэм абы и щхьэм мыстым хуэдэу ӏэ дэплъу. Иужьрей илъэс тӏощӏым къриубыдэу Любэ щэ бжыгъэрэ Къурӏэн яхуикӏащ къыдалъхуахэм, и ӏыхьлыхэм, фӏыуэ илъагъу къуажэдэсхэм. Минитӏрэ и гъэми и щӏэныгъэм къыпищэу Мэчы Мадинэм хьэж къыщищӏащ. Нэщӏ мазэр ирехьэкӏ и псапэм хигъахъуэу, дуней мамырым щӏэлъэӏуу, и ныбжьыр зэрыхэкӏуэтауи и жьэрымэ махуи блигъэкӏкъым. Пасэрей щӏыкӏэу нартыху хьэжыгъэр къебэкӏыу и хупцӏынэр зэхелъхьэр. Любэ хуэдэ къабзэу нэщӏ мазэм и жьэрымэ махуэхэр благъэкӏкъым адрей унэгуащэхэми. Жьэрымэр ӏэмал зэриӏэкӏэ зэрыдэдмыгъэхунэм дыпылъщ, сыту жыпӏэмэ, псоми лӏа диӏэ-тӏэ, я псэр зыгуэркӏэ къытщогугъри, лӏар зыщыгугъыр псэура жари, абы щхьэкӏэ нэщӏ мазэм сыт щыгъуи догъажьэ мы жьэрымэр. Диныр къабзэу зезыхьэхэм, ар щӏэныгъэкӏэ щӏэзгъэбыдыхьхэм яущэхукъым жьэрымэ бгъэун хуейщ жэуэ тыгъэ лъапӏэм и зы напи зэримытыр. Ауэ абы къыщыхьащ уи лӏам и псапэу сэдакъэ птын зэрыхуейр, уи унагъуэм щӏэбгъэукӏ жьэрымэри абы поув. Ди лъэпкъми ар къыдокӏуэкӏ лӏыщӏыгъуэ зэпыщӏэу. Ерыскъыр щыӏэслъыса илъэсхэр цӏыху цӏыкӏум ящыгъупщакъым, ауэ сыт хуэдэ зэманми унагъуэм къонэр хьэжыгъэ ӏэбжьыб, я лӏахэм я псэр зыщыгугъ жьэрымэр зэпымыун папщӏэ. Аращ адыгэ унагъуэхэм деж абы мыхьэнэ хэха щӏратыр. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Илъэс щэныкъуэ хъуауэ, хабзэкӏэ щӏэгъэбыдыхьауэ дуней хъурейм щагъэлъапӏэр Щӏым и махуэр. Щӏы-анэм къыдит фӏыгъуэхэмрэ ахэр зэрытхъумэн хуеймрэ хашащ ди щӏэблэ нэхъ цӏыкӏу дыдэхэр. Ахэращ ди хабзэфӏхэм адэкӏэ пызыщэнури. Щӏым и махуэр Нур сабий ӏыгъыпӏэм и деж щокӏуэкӏ нэфыгъуэ зытрамыгъаплъэ пэш удзыфэм и къэухьым иту, мыр цӏыкӏухэм я псэр шыпсэм хэзышэ, балигъ хъуахэм зы тэлайкӏэ сабиигъуэм здагъэзэж щӏыпӏэщ. Атӏэ сабиигъуэр хъунт гукъинэж, я таурыхъ телъыджэхэм щыпсэухэр загъуэ-загъуэурэ хьэщӏапӏэ къахуэмыкӏуэтэмэ. Ахэм Щӏым и махуэр нобэ къыдаӏэт ӏущыцэ, Джэгурей, Дунейгъэдахэ, Псей цӏыкӏум сымэ. Ауэ ахэр къадэджэгу къудейкъым, атӏэ я щӏэныгъэми зрагъэужь. Мыбы лӏо пӏэрэ къикӏыр? Цыплъатэ, цыплъатэхэр лӏо зэрысыр? Лӏо, гъуэ цӏыкӏум исхэщи, уеӏэб хъунукъым, пэжкъэ? Мыбы лӏо пӏэрэ къикӏыр? Колючэщи, тӏэ, мэзым щӏэс хьэкӏэкхъуэкӏэ цӏыкӏухэм уеӏэб хъунукъым, жи, ёжик закъуэракъым. Мыдрейм лӏо къикӏыр? Музыкэ закъуэ ину угуо хъунукъым, пэжкъэ? Ину угуо хъунукъым. Сыт ар зытеухуэр, Ахьмэд? Узыхуэсакъыр къызэрыпхуэсакъыжыр, щӏылъэр мыузыншэу гъащӏэ зэрыщымыӏэр, псэ зыӏут псоми дыхуэсакъын зэрыхуейр. А псом сабийхэр къыхуриджэт нобэрей сыхьэтыпэ хэхам. Езыхэм я усэ цӏыкӏухэми ар дыдэрат къыхэщыр. Земля наш общий дом, и мы на ней живем. Давайте охранять свой дом, защищать. Учит снег нас чистоте, учит солнце доброте. У природы круглый год обучаться нужно, ведь ее лесной народ учит крепкой дружбе. Дуней дахэм хуэсакъыныр зы махуэщӏ закъуэу щымыту Нур сабий садым къыдокӏуэкӏ гъащӏэ пщалъэу, зи ныбжь къыдэкӏуэтейхэри хагъэхьэр илъэс куэд хъуауэ къадэгъуэгурыкӏуэ щӏылъэхъумэ гупым. А дакъикъэхэм къыщыщӏэдзауи ахэр щӏыуэпсым щыщ ӏыхьэ мэхъухэр. Лыдыжу я пщэ цӏыкӏухэм къыдэхута пщэдэлъ удзыфэхэри щӏылъэ анэм псэ зэрыӏутым и нагъыщэщ. Дыкъэзыухъуреихь щӏыуэпс дунейм и дахагъыр, и къабзагъыр, ар зыхъумэныр зи пщэ илъыр а щӏым щыпсэу цӏыхухэращ, кӏэщӏу жыпӏэмэ дэращ. Ар тэмэму едгъэкӏуэкӏын папщӏэ сабийхэр цӏыкӏу лъандэрэ хуэбгъэхьэзырын хуейщ. Абы щхьэкӏэ ди сабий гъэсапӏэм лэжьыгъэшхуэ Хьэмыкъуэ Ася ирегъэкӏуэкӏ, сабийм къэзыухъуреихь дунейр фӏыуэ илъагъун папщӏэ. Пэш удзыфэм къэкӏуа иужь хэтри къэхутакӏуэу лэжьэну хуей, щхьэж езым гъэщӏэгъуэну зелъагъу, щӏэкӏыжыну яхуэмейуэ. Цӏыкӏухэ, иджы нэгъэсауэ щӏыуэпс хъумакӏуэ дыхъуащ псори. Иджы псалъэ быдэ яттын хуейщ мы ди хьэщӏэ къэкӏуахэм, ди щӏыуэпс хъурейм, ди дуней дахэм, псэущхьэ тетхэм дахуэсакъыу, дакӏэлъыплъу, дыхъумэу дызэрыщытыным. Заботиться о животных и птицах, подкармливать их зимой. Вернемся! Я тхьэлъанэхэр балигъ хъуа нэужьи зэрагъэпэжынур щӏагъэбыдыхьыжри, я дэӏэпыкъуэгъухэр я ӏэпэгъуу сабийхэр хуожьэр нэхъыфӏ дыдэу ялъагъу ӏуэхугъуэхэм. Удз гъэгъахэм я тхьэпэ пӏащэхэм толъащӏэхэр, псыкӏэ ягъэнщӏ, псэ зыӏуту пэш удзыфэр зи псэупӏэ хъуахэм шхын щӏэщыгъуэхэр ӏуагъахуэр. Иужькӏэ мэзым къикӏа я хьэщӏэхэм къыхуахьа тыгъэ лъапӏэр, пхъэхуей жыг цӏыкӏур сабий садым и жыг хадэм щыхасэну щӏыбым къызэрыщӏоххэ. Гъэ кӏуам мыбдеж зауэм хэкӏуэдахэм я фэеплъу щагъэтӏысащ мыщэхупщхэр, иджы ахэм къахэхъуэнущ пхъэхуей дахащэхэр. Жыг хэкӏа иджы нобэ псы щӏэкӏэр. Сыт псы щӏыщӏэпкӏэр? Ин хъун щхьэкӏэ. Инышхуэ хъун щхьэкӏэ. Белышхуэхэр къагъэӏэрыхуэрэ балигъ дыдэ закъыщыхъужу сабийхэм хуэсакъыу жыг цӏыкӏум и щӏагъыр ятӏэкӏэ ягъэбыдэжри, ягъэзэхуэж, я хъуэхъу псалъэ дахэхэри хуагъэфащэ. Пхъэхуей дахэ, пхъэхуей хужь, дыпхуэсакъыу псы пщӏэкӏэнщ. Уэ къытхуэкӏ зыбгъафӏэу. Яфӏэгъэщӏэгъуэным къыщынэкъым, ар я анэ-я адэхэр къыдыхьу, я дэгъусэу къыщыкӏуэкӏэ, къыбгъэдашэри ирагъэплъыр, мыр хэтса мыбы дэ нобэ псы щӏэткӏа, нобэ ятӏэху теткӏа. Нобэ Исмэхьил къудамэ цӏыкӏухэр пиупщӏти, къудамэ цӏыкӏухэр зэрыпиупщӏым дыдэӏэпыкъуа, пиупщӏахэр хэтха жаӏэурэ я анэ-адэхэми жраӏэжхэ икӏи. Сытми лажьэу ивогъасэ сабийхэр? Гъэсэныгъэм ипэрейуэ щытыр лэжьэфу, а ялэжьам и мыхьэнэр, абы ялэжьам къыпэкӏуэр зэрыфӏыр къагурыӏуэу щытмэ, сабийхэм я дежкӏэ зэрыфӏыр зэхащӏыкӏыу щытщи, ара абым нэхъыбэ дыдэу, нэхъапэ дыдэу къалэн дгъэуву, къалэн нэхъыщхьэу диӏэри, яфӏэфӏыбзэщ цӏыкӏухэм лэжьыгъэри зэрыфӏыр Цӏыхум и дежкӏэ зэрысэбэпри, гъэсэныгъэм япэ увыпӏэр зэриӏэри хуабжьу езы цӏыкӏухэми зэхащӏыкӏ, ди сабий ӏыгъыпӏэм и лэжьакӏуэхэми ар фӏы дыдэу яцӏыхур. Гъэхэр блэлъэтынущ, ныбжьыщӏэхэри гъащӏэ гъуэгу теувэнущ, ахэм я пӏэ нэгъуэщӏхэри къиувэнущ, зыкъизыш жыг цӏыкӏухэм я жьауэм щӏэджэгухьхэу, ауэ илъэс дапщэ дэмыкӏами, ар къэнэнущ зыгъэтӏыса щӏэблэщӏэм я сабиигъуэм и пхъэхуей жыг хадэу. Ещэр Муминат, Аракелян Михак, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Бытырбыху и деж иджыблагъэ ди къэралым и егъэджакӏуэ, класс унафэщӏ, сабий гъэсакӏуэ ныбжьыщӏэ нэхъыжьыфӏхэр ягъэлъэпӏащ. 1143 гъэм къэунэхуа егъэджакӏуэ зэпеуэм и деж ди лъэпкъэгъу, Адыгэ-Хьэблэ еджапӏэм тхыдэмрэ обществознаниемрэкӏэ щезыгъаджэ Мыкӏытӏэ Салимэ лауреат щыхъуащ. Хэгъэгум къекӏуэлӏэжа нэужь ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэм ӏущӏащ Мамхэгъ Беллэ. Мыкӏытӏэ Салимэ мы еджапӏэр 770 гъэм къеухри Кубанскэ къэрал университетым тхыдэмрэ социологиемрэ къэрал зэхущытыкӏэхэр ӏэщӏагъэр зыӏэригъэхьэри, къигъэзэжауэ и къуажэгъу цӏыкӏухэр ирегъаджэ. ӏэнатӏэм зэрыпэрыувэу, жану, Щӏэныгъэ иӏэу зыкъызэригъэлъэгъуам папщӏэ здаунэтӏа епщыкӏумыгъуанэ урысейпсо зэныкъуэкъуныгъэм Егъэджакӏуэ ныбжьыщӏэ номинацэм и деж пэрыт щыхъуащ. Щӏэныгъэм я министрым и тхылъымкӏэ сэ къэсцӏыхуащ зэхуэс акъылкӏэ зэныкъуэкъуну зэрыщыӏэнур, абы япэкӏэ зэхэсхауэ щытащ. Сэри абы сыхэтыну мурад сиӏащ. Мазэм и пэм сэ сыкӏуащ Санкт-Петербург. Зэхуэсыр пычыгъуитӏу гуэшат, сэ ахэм сыпхрыкӏащ. Сыхэтащ егъэджакӏуэ минитӏым нэс здызэпеуам. Япэ тыгъэм абы ящыщу пхрыкӏар щытыращ. Упщӏэхэр хьэлъэт, куэд дыхъут. Сыпхрыкӏыну си фӏэщ хъутэкъым, ауэ схузэфӏэкӏащ. Зэхуэс сызыхэтам сэ куэд къызжаӏащ. Сэ къызгурыӏуащ гъащӏэ уиӏэм еджэн зэрыхуейр. Сэ си сэ си гъащӏэм сщыгъупщэнукъым слъэгъуар. Зэманым и ӏэмалыщӏэхэр къигъэсэбэпурэ, егъэджэныгъэм щӏэ гуэр хилъхьэурэ къыдешэх еджакӏуэхэр Салимэ. Шыӏэныгъэ зыхелъхьэри ахэм я акъылыр нэсыху поплъэ ярита упщӏэм и жэуапым. Дерсым къыщиӏэта темэр кууэ яхузэпкъриха иужь, Мыкӏытӏэ Салимэ хуэмурэ щӏодэӏу цӏыкӏухэм я гупсысэм. Абыхэм щӏэныгъэ ябгъэдэплъхьэныр мыӏуэху тыншми, ӏэщӏагъэлӏ ныбжьыщӏэм лъэкӏащ пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу еджакӏуэхэм бгъэдыхьэкӏэ къахуигъуэтын. Салимэ сэ си еджакӏуэ цӏыкӏуу щыта. Хуабжьу срогушхуэ. Си щхьэр ину солъагъу. Ди еджакӏуэ цӏыкӏу, ди гуп, егъэджакӏуэ гупым къигъэзэжауэ зэрылажьэр. Мы Бытырбыху щыӏа зэхьэзэхуэм зэрыхэтам хуабжьу сыщыгуфӏыкӏа. ӏущыцэ, дунейм. Зыхуэмыпабгъэ щыӏэкъым. Нэхъыбэ къызэрицӏыхуным пылъ. ӏэдэбыфӏэ цӏыкӏуу, ӏущыцэ цӏыкӏуу къытхэт ди егъэджакӏуэ гупым. Абы дроин, дрогушхуэ, ди щхьэр ину долъагъуж. Минрэ щибгъурэ бгъущӏрэ и гъэ лъандэрэ солажьэри, сэ си яужь зыри ди еджапӏэм къыӏухьакъыми, абы хуабжьу срогушхуэ Салимэ къызэригъэзэжар, езыр здеджа еджапӏэм лэжьэну игу къызэрыкӏар. Салимэ езым и бгъэдыхьэкӏэ иӏэжу сабийхэм апхуэдэу ягурыӏуауэ, хуабжьу фӏы дыдэ цӏыкӏуу зэгурыӏуэхуу мэлажьэхэ. Урысейпсо зэпеуэм и деж нэхъыфӏу къалъыта адыгэ егъэджакӏуэ ныбжьыщӏэ цӏыкӏум иӏэщ ипэкӏэ зыхуэпэбгъэнрэ щӏэблэр зыхуиунэтӏынрэ. Лэжьыгъэр ехъулӏэныгъэкӏэ иригъэжьащи, зыхуэкӏуэри нэхъыфӏыжу къыщӏрекӏ. Илъэсым нэсащ Хьэбэз куейм и цӏыху зэчиифӏэхэм езым я макъ здэтх студие къызэрызэрагъэпэщрэ. Щӏэнхабзэмкӏэ унэр зи хэщӏапӏэ хъуа Исма Рекордсым и унафэщӏыр Джазаев Исмэхьилщ. Пӏалъэ кӏэщӏым къриубыдэу мыбдеж къыщӏагъэщӏащ макъыщӏэ куэд. Зэчий зиӏэм лъэкӏыныгъэ ятын, я зэфӏэкӏхэр къэгъэнэхуэн, мис ар пщэрылъ зыхуэзыщӏыжа щӏалэщӏэхэм я ӏуэхущӏапӏэр зэтрагъэпсыхьащ дэтхэнэ фӏагъми телъытауэ, техникэу яӏэр нэхъ лъэщхэм ящыщщ. Езыхэм ахэр къагъэӏэрыхуэри ятхыр уэрэдхэм и закъуэкъым, трах клипхэр, фильм кӏэщӏ цӏыкӏухэр. А псом мыбдеж щолэжьыжри, утыкум хьэзыру кърахьэ. Мы студиер просто инициативэ хуэдэу, идее хуэдэу сиӏэти, и ди местнэ меценатым сыщыбгъэдыхьэм, мыра жысӏа, мыпхуэдэу ди щӏалэгъуалэм мыпхуэдэ зы студие хуэдэу диӏамэ, си гуапэт. И арати къыздащта. Къыздащтэри и Рыжу Тимур, глава администрации, Тхьэм игъэпсэу. Абы и щӏэгъэкӏуэнкӏэ студие зэфӏэдгъэува. Иджысту уэрэд жыпӏэнуми тептхэнуми уасэ фӏыуэ тохуэ. Дэ ди студиер зэрыщытыр ара, ди щӏалэгъуалэхэр поддержкэ хуэдэу зыкӏэщӏэдогъакъуэхэ. Уаси сыти пари яхуэдэу яхутедмылъхьэу, ауэ хуэдэу яхутотхэ уэрэдхэр. Клипи яхутыдох. Сыт хуэдэ лэжьыгъэхэр зэфӏэфха? Лэжьыгъэхэр. Мурат Хъупсырокъуэ ди исполнитель уэрэд жызыӏэр Хьэбэз. Абы клип куэд щӏакъым къызэрыхудэдгъэкӏри, музыкальное издательство Звук-М къыдэкӏа клип. Уэрэдым и цӏэр «За окном барабанит дождь». Ар и первый клип на музыкальном издательстве. Абы ипэкӏи Нэкъуш Аслъэн, ари ди исполнительхэм ящыщ, абыми хутетха. Абы ипэкӏи Токъбай Къэхъун Токбай, абыми зы клип хутетха. И псоми уэрэд зэ, зы уэрэд зырыз зытӏущ хуэдэу псоми яхутетха. Уэрэд ипэкӏи иужькӏи пэмыщӏ лэжьыгъэ гуэрхэри диӏэ, кино короткометражнэ тыдох. Кинор Штимовэ Джамиля режиссер, абы и цӏэр Тылей. Губгъуэр зи гъунэу, зекӏуэр зи хабзэу, шыщхьэмыгъазэу, уеуэм къоуэжу, джалэм тэджыжу, щӏэпхъуэм зэуэтыжу, къуажэр имыбгынэу, унэр игъэунэу, анэр игъэлъапӏэу, адыгэ щӏалэу, ди щӏалэгъуалэу, адыгэ лъэпкъыр зуй, адыгэ хабзэр зуй, адыгэ щӏалэ. Джазаев Исмэхьил и студием щылажьэ звукорежиссер Гъуэзджэш Беслъэн макъамэ зэхуэмыдэхэр компьютер ӏэмалхэмкӏэ къегъэщӏ. Езым зэрыцӏыкӏу лъандэрэ уэрэд игъэзащӏэу щытащи, ар ӏэкӏуэлъакӏуэу къыдохъу. Исмэхьили езыри зытелажьэр къахуэкӏуэхэр зыхуей хуэгъэзэнращ. Ей, си дахащэ, си гур пхуогумащӏэ, жэщыр уэ жэрыгъэу къысхуэпщӏыжащ. Илъэситху хъуауэ солажьэ уже мы ӏэщӏагъэр сфӏэинтереснэу, си гум къищтэу, лэжьапӏэр сфӏэфщи, ара сыкъэзышар мыбыми. Исмел къыригъэблэгъати, сфӏэфӏ дыдэу сыкъэкӏуауэ макъамэ хъарзынэхэр тщӏыну тпылъ. Звук ӏэджэ диӏэщи, дыхэплъэурэ къыхыдох нэхъ техуэныр. Национальнэ пщӏынумэ, больше пшынэм зептын хуей, пхъэцӏычти, барабанти, мис ахэр къэбгъуэту псори зэхэплъхьэу уже къызэреуэм уеплъын хуей. Сэ мыпхуэдэкӏэ щӏэту щытмэ нэхъ сфӏэфӏщ жыуэ и уэрэд жыӏэми елъытауэ щыт. Езыхэм щыхахи щыӏэщ уэрэд жызыӏэну къэкӏуар заинтересовану щытмэ, псори къыбдыщысу жиӏэну, мис мы звукыр сигу ирохь жиӏэу къыбдыхихыу щысыну ари. Хэхъуэ псори фӏыщ, апхуэдэ зыщ мы ӏуэхущӏапӏэри. Хьэбэз куейм и цӏыху зэчиифӏэхэм пщӏэшхуэ щӏамыту, езым яй дыдэ зэрыжаӏэу макъамэтх яӏэ хъуащи, щӏэнхабзэм и зыужьыныгъэм и зы хэкӏыпӏэщ. А псом къыдэкӏуэу иджы дыдэ къалъэщащ ныбжьыщӏэ зэчиифӏэхэр ӏэмал зэхуэмыдэхэм хурагъэджэну лъэкӏыныгъэ къазыт ахъшэ грантыр. Мыр ди щӏалэгъуалэхэм дащхьэпэну, образовательный курс хуэдэу къедгъэкӏуэкӏыну, еджа хуэдэу къыдэдгъэкӏыну зыгуэрхэр, роликхэр трахыфу, монтажхэр сытхэр ящӏыфу езыхэм уже апхуэдэу къыдэдгъэкӏыну ди гугъэщ. Мамхэгъ Беллэ, Карпенкэ Викторие, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Хэгъуэгум и къалащхьэм и деж щӏэгъэхуэбжьауэ йокӏуэкӏ Акъ Мухьэрбэч и цӏэр зезыхьэ адыгэ драмэ театрым игъэув теплъэгъуэм гъащӏэ етыныр. Премьерэр къэгъунэгъу пэтми, нэхъри пщтыр мэхъу зыздагъэхьэзыр пэшым щыхуарзэ хьэуар. Лэжьыгъэр зэрекӏуэкӏым дамэдазэу хукъуэплъащ ди тезых гупыр. Уздэжэр дэнэ, лъагъуэ цӏыкӏу? Ущӏэпхъуарэ джабэ лъащӏэм, ажали тхъуэгъуи зымыцӏыху, сэнтхыщхьэ бгыщхьэм пэпӏащӏэу. Теплъэгъуэм и япэ дакъикъэхэрщ дызыхэплъэр, ауэ ди хьэхуагъэхэщ Фазиль Искандер и гупсысэ дахэмрэ Бемырзэ Зураб и адыгэбзэ лъэщымрэ. Адыгэ театрым и къыкӏэлъыкӏуэ теплъэгъуэр игъэувын папщӏэ зыхуигъэзащ абхъаз тхакӏуэм и тхыгъэ хэплъыхьахэм. Шэджэм щыщ Сандрэщ утыкум щагъэджэгур нобэ адыгэ театрым и актерхэм. Теплъэгъуэр зыгъэувыр Адыгэ Республикэм гъуазджэмкӏэ щӏыхь зиӏэ и ӏуэхузехьэ, ди хэгъуэгуми фӏыуэ къыщацӏыху Емкӏужь Анзорщ. Хьэуэ, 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 то есть уверенно, не уверенно, то есть позвать, не позвать. Хьэуэ, хьэуэ, аращи, зыкъегъазэри всё, аргуэру хущӏогъуэж, то есть уже неуверенность. Абхъаз тхакӏуэм и роман нэхъыфӏхэм щыщ зы пычыгъуэр лъэпкъым и театр гъуазджэм ирагъэзагъэр адыгэпсэ хэту, ди хабзэ дахэхэр къыхэщыжу, лъэпкъ макъамэм псалъэм и къарур загъуэ-загъуэурэ къыӏэщӏихыу. Сэ узигъусэ, Темыр си гъусэ, сыт нэхъыбэжу фхуетщӏэнур? Уэрей, ди къарум шэч къытезмыхьэ, ауэ я щӏалэхэр къыткӏэлъыпхъэрмэ-щэ? Умыгузавэ, Темыр, сэ согузавэри йохъу. Ди ныбжьэгъужь, Сандро, си къуэшым хуэдэу пщӏэ пхузощӏри, умылъагъу фӏыуэ. Ухьэзыр? Мы зы дыгъурэ гуэрым. Теплъэгъуэм къыхэща хъуащ адыгэ театрым и гупым и нэхъыбэр, ауэ гъэщӏэгъуэныр ахэм япэу утыку къихьэнухэри зэрахэтыращ. А ролым сыхуейтэкъым сэ. Мис мо щӏалэ гуфӏэм и ролырат сэ сызыхуейтыр. Занщӏэу ауэ а роль гугъужьым къызита кӏуэри, Анзор. Роль гугъужьым хуэмейми, режиссерым абы хилъэгъуат Сандрэ щӏалэщӏэм и щэн-хьэл нэхъыфӏхэр, и къарурэ и зэфӏэкӏрэ къихьынуи къилъытащ. Иджы актер щӏалэщӏэхэр зытегузэвыхьыр къапэщыт премьерэращ. Здитыпӏэм йохри, лъапэм нэгъунэ йокӏурэх гур. Мыр мы згъэзащӏэ ролыр еплӏанэ роль мы театрым сыкъызэрыкӏуэри. Адрей ролхэм хуэдэщ. Сигу ирохьыр, си згъэджэгу нэхъыщхьэр мыстыр сигу ирохь. Си гур къихауэ соджэгур. Езыр къыхахауэ ягъэув теплъэгъуэр Шэджэм щыщ Сандрэ жыхуиӏэра? Дауэ къыпщыхъурэ ар сыт купщӏу щӏэлъыр, дауэ цӏыхухэм я гум нэсыну? Уэрей, сэ сызэрегупсысымкӏэ цӏыхум ягу ирихьыну согугъэ. Ауэ дыджэгуу дытеткъым, ди гур худолъхьэри, цӏыхум ягу ирихьыну согугъэ сэ. Атӏэ теплъэгъуэм дыхуэзыша бжэр зэрыдамэдазэу къэдгъэнэнщ, ауэ зэвгъащӏэ, Шэджэм щыщ Сандрэ феплъыну театрым фыкъезышэлӏэнур лъагъуныгъэращ. Атӏэ нэпс къабзэрэ лъагъуныгъэ дахэрэ зытемыт щӏылъэр зэшыгъуэ хъунтэкъэ? Ди къэхъукъащӏэхэр и кӏэм нэсащ, ар зэхуэтщӏыжынущ дунейм и щытыкӏэнумкӏэ. Зэпыугъуэ нэужьым адыгэбзэкӏэ нэтынхэм пытщэжынущи, фыкъытпэплъэ. Фӏыкӏэ. и щытыкӏэм кӏэлъыплъхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, нобэ Къэрэшей-Шэрджэсым пшэхэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏэ къешхынущ. Жьыр ищхъэрэ къухьэпӏэмкӏэ къыпхихунущ метрищ-метриплӏым нэс напӏэдэхьеигъуэм екӏуу. Махуэм хуабэм градусибгъум нэс зиӏэтынущ, жэщым градусищкӏэ ехынущ. Хьэбэз и деж махуэм хуабэр градуситхум нэсынущ, жэщым градуситӏкӏэ хуэбэнущ. Адыгэ-Хьэблэ махуэм градусийкӏэ хуэбэнущ, жэщым хуабэр градусищкӏэ ехынущ. Черкесск и деж нобэ махуэм хуабэр градусийм нэс дэкӏуеинущ, жэщым хуабэр зы градусым нэсынущ.